Horas madihita saluhut na damang dohot dainang adorang so dapai hutihut hatani debata martangiak kita mauliate madihuali jahuba debata ala tolhas dope hami sahat rodi bagasan tikyon dinalaho manangihon ganup nasahatam atau ngali jahuba debata damina sumurung nasyak koima mangarajai roha doho pikiran nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hatani debata tuhita di bagasan mingguon imana tersurat di Efesus bidu 2 mamukas yang ayat 10 sada jalamar haujungan di ayat 22. Songonom mahatana lausta apai hutihutma. Di baheni hamu si pelebeguhian natargoar naso parsunaton diguar akan nasomal didok parsunaton na pinatupan di tangan disibuki ingot tamuma dang parjabar di Kristusi hamu ujui di balian ni harajaun Israel dohamu jaladang taruli dia kapar padanan baga-baga suada sihirimon jala suada di bata di hamu di tanoon alayang gunuaing di bagasan Kristus Yesus dohamu jala dau pihamu na jolo gabe di pajono mudarni Kristusi do hamu nuaeng ai ibana do pardamiatta dung di pasada na duai jala tangi dorpi parholangani ima hamu suoni ai di bagasad daging na do di loha ibana patiki ima akatona doho aturan asa ditopa di bagasad dirina na duai gabe sada jol manai baru pajongjong dami jala di padinggat dona duai di bagasad daging nasa sadai tu debata binahen ni silangi ay disido di pusa ibana hamu suoni dungi Roma ibana mamaritahod dami di hamu akanadaw dami nang dia kanadonok ay marhite ibana adong dodalan manopot amai dihita na dua ragami di bagasan sadatodi asadada biake pai solat manang pangisua hamu akadonga sahara jaon rapun akana badiado jala donga sabagas ni debata ai di pauli-uli do hamu di atas ojahan nia ka apostel dohot panurirang Kristus Yesus sadiri do batu parsuhi-suhi disi di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jalalam gadda gabe joro na badia di bagasat Tuhani di bagasan ibana do nak kamu rap di pauliuli gabe parmiana di debata di bagasat toddi ido sahatna horas madihita saluhutna damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus ia ruas nadong di Efesus ruas na pinukan ni apostel Paulus marbarita apostel Paulus di Efesus jala kondisi di Efesus ima na adong ganup nasa haporsiaw na sida adorang so ditadda na sida Kristus isadiri haporsiaw na sida na tinadda ni portibion jala adong gabe bilut-bilut panobaon manang parsobaon na sida tuak kadebata siliban laos adong do na ditadda disi adong songo Dewi Artemis laos luhut na ganup na sidape patupahon hasi pelebeguod di bagasa tiki dung marbarita apostel Paulus di Efesus gabi adong maganup nasa akanamia di Efesusin aporsea di Tuhan Yesus Kristus dapotan na sida diganup nasa lasni roha haluaw nasiat Tuhani alai margadda matiki margadda ganup nasa na porsia di Efesus martabba bilang-bilang ni huriyai gabi marragam mamuse adong akka namasa manang dinamikana di tonga-tonga ni huriyai gabi adong mamuse namar horong-horong adong dua horong nabalga di tiki ima horong ni halak Kristen sian halak Yahudi jalan asida sadiri mameop dopi hajahudioni
dang boy do pelikang 100%. Laos adong musema halak Kristen manang na Porsea, sian horong siliban manang na non Jahudi, manang sia duru ni ha Jahudion. Ditaba muse masa ditiki ganup nasa berkembang na pangatusion. Lam rarat ganup nasa pangatusion. Termasuk pangatusion gnosis, manang gnotisisme, na mangajarhon ganup nasa akka pangatusion nalipe sian pangatusion ni haporseao di bagasan Kristus Yesus. Ia haporseaon gnosis mangajarhon asa na dapot diganup nasa haluaw ni ima akka na olo jala na mangulahon sa luhut na ganup nasa akka na dinggat tujolma. Jadi marhiti-hiti pabahena ma asa dapot ganup nasa haluaon, manang asa dapot ni jolma tupal hanguluani. Damang dainang songoni ganup nasa halak Jahudi pe, laos lam diudutun nasida do pangatusion ni ha Jahudio ni asa dapotan pasu-pasu. Laos di bagasak ka Jahudio ni sadiri dipangido nasida isena laho malua asa mangihuton ganup nasa proselit manang akka syarat-syarat na dipatupa asa gabi parjolo halak Jahudi. Damang dainang termasuk ma parsunaton, manang parsunaton ni pamatang manang daging. Na pinatupa ni halak Jahudi songon tada bongot tuha Jahudion. Dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songoni mana masa na adong di Huria na adong di Efesus. Ido bahen roh Apostol Paulus ditongos masuratna manopot Huria na adong di Efesusi. Laos didok marhite-hite trupukon jumolo didok Apostol Paulus asa marningot ise do jolma adorang somanada Kristus manang ise do hita jolma adorang sogabe Kristen manang sogabe upunani Kristus. Damang dainang didok do dang parjabar di Kristus, lapatan na dang parjabar di haluaon, dang parjabar di panubusion, dang parjabar di ganup nasa hanguluan saliling-liling. Jala di guari do di balian ni harajaon ni Israel do hamu didok. Lapatanna diduru ni ganup nasa hasitongan, diduru ni ganup nasa haluaon, diduru ni ganup nasa naung pinasahat ni debata pasu-pasuna. Didok muse jaladang taruli dia kapar padanan baga-baga. Jadi padan na pinasahat ni Jahuba di bata padan hanguluan pada keluau ni. Dohok padan hasesan ni dosai dang gabe si parjabar akana mangulu ditiki mangulu ibana gabe si pelebigu manang ditiki nasobongot ibana gabe Kristen. Jala didok muse suada sihrimon. Dang gabe jolma marnabar pakirimon ganup nasa jolma bolo adong di luar ni Kristus sape. Jadi martua do hita ganup nasana Porsea ala adong do pakirimod di hita, pakirimod di hanguluan, dada holan hanguluan di Portibion, alai hanguluan na manotong sa leleng-leleng nai. Laos didok muse jala suada de bata di hamu di tanon. Artina dangadok kita namar debatahon debatai. Bolo tumpe hita marugamo alemano baaka debata siliban sasitong dadang debatano ni. Jala dang adong punat ta debata. Dang upuna debata hita. Jala hita pe dang debata na puna. Molo diduru ni namangi huton Kristus hita. Molo di luar ni ha Kristeno kita nasa sitong. Damang dainang napadua hon naung bongot tu bagasan Kristus do na diguari huriai. Gabi parjabar di Kristus. Lapatanna dia na pinasahat ni Kristus marhite-hite pasu-pasuna, marhite-hite harorona na mabuak kaluau ni parjabar maganup nasahuria disi. Jala didok muse di bagasan ni harajaon Israel. Targoar do hita bongot na gabi
Jolma naung dapotan haluaun, jolma manang bangsoni di bata. Berarti ganup nasana porsea huriai di Kristus Yesus, berarti targuar maibana bangsoni di bata. Di bata nagabi raja, di bata nagabi uluan, di bata si panggonggomi di bagasa parngulun. Na patuluhon jala taruli dia kapar padanan baga-baga. Baga-baga naung dipadatot Tuhani, parpadanan naung pinatupani Tuhani, luhut nahita gabe ihot tusi. Pada kaluaun padan hanguluan, parjabar mahita disi. Jala baga-baga na pinasahat ni debata, baga-baga di hanguluan saliling-liling na. Gabe hita dohot ma si tiop tupal hanguluani. Lahos didok ma muse gabe na mangulu di bagasan pakirimon. Manang ganup na sahuria merpakirimon na mangulu. Ala Tuhanido pakirimota, ala sia Tuhanido ganup nasa akahanguluan. Jadi ganup nasa huriai nabongot di bagasan Kristus Yesusi. Luhutna mangulu di bagasan pakirimon, jala pakirimon na mangulu. Na mangiut di dok muse ibana upuna debata. Takasma bolo nagabe huria ibana siuton Kristusi. Kristus na puna ibana, jala ibana pe Kristus na punasa. Debatana puna ibana, jala hitape upuna debata. Damang dahinang napatuluhon di dok Apostel Paulus dang mardia iber huriai dia dupan di debata. Dada pai solat manang pangisua. Maragam pe ganup nasa halak gurik songoni halak Jahudi, songoni ganup nasa kabangso. Na adong di tonga-tonga ni huriai, dang adong natarguar di sipai solat manang pangisua. Luhut na sarupa dia dupan di debata. Jala dang mardiaibar, ala debatado na punasa. Jala luhut na naung dapotan di ganup nasa jabar ni haluau ni. Na mangihut buse dongan saharajaun rapon dohot akan abadia. Para tiga nup nasa akan ang gabi huriai. Luhut na gabi dongan saharajaun dia akan abadia. Panurirang aka apostel, aka ganup nasa sisian ni Tuhan Yesus Kristus. Saharajaun ma dohot ganup nasa huriai. Manang didok ma luhut nasada di ganup nasa huriai. Napatuluhut didok jaladongan sebagas di debata. Dada hola parsauran ni naporsea alai dohot doibana gabesa parsauran manang sebagas sebagas dohot debata. Sebagas di bagasa karajaun di debata. Berarti bolodongan sebagas dongan naso daube, berarti dongan na jonok ganup nasa huria luhutna targoardo gabe dongan sebagas ni debata naso dau sia debata alai luhutna tung masai sohot tung masai jonok dohot debata. Jadi jonok dang dada di pangatusion holan jarak alai pangatusion ha jonokonon diganup nasa akapar ngulun. Di nguluna pakatayon na pabahenon na do saluhut na. Damang dainang nahina holongan. Molo tapatudos songon bagas joro. Ia akan aporsiai songon batu nagabi pajongjokon bagas joroi. Alai Kristus ma nagabi batu parsuhi. Kristus ido nagabi batu dinalaho pasadahon ganup nasa batu-batu nadongi di bagas cor. Laos Kristusi mana pahoton. Kristusi musedo na punasa bagas coroi. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songon batu parsuhi nagabi batu ojahan nagabi batu namano tuhon gugoni sada bangunan pe.
songonima Kristus na marguguiho kita, namano tuhon ganup nasa parnguluta, dohot na pasadahon ganup nasa aka na porsea di ibana. Damang dainang Pasalmen 127 ayat 1 didok, molo so Jahoba na paulihon bagas, loja sabing do aka na mamade. Marisuang do, aka na mangguguhon pajongjong bagas joro, paune-unehon bagas joro, alay molo mangasahon pikiran na sa diri. Alay bolo debatado, na dipangasahon, songon na pinangido ni debata, idi pasahat di bagasan parangulun, saut malomoni rohana. Di jalani damang dohok dainang, danga dong be di sada-sada huria, natarguar huria ni Tuhani, debatana punasahita, lomoni rohani debata manaik saut, dang lomoni rohani sasahalak jolma, dang lomoni rohani ganup nasa kelompok manang nasa dahorong. Alai di bagasan ganup nasa lomoni rohani debata, tupama ganup nasa nadinggan, tupama ganup nasa dame di tonga-tonga ni huriai. Damang dainang songon topik manang tema di bagasan minggu napa pituhod dung trinitatis,on didok hasadaho doho dame di bagasan Tuhan. Nunga tung takas na pinasahat ni turpukot tuhita. Takas di pasahat Apostel Paulus, asa dadabi mangulu hita di bagasak kahulopon, alay mangulu mahita di bagasan sodang ni Kristusi. Mangulu mahita di bagasan ganup nasa na pinabongot ni Tuhani hita di bagasan damena. Ala di bataro tu portibion di bagasan Kristus Jesus na patupahod dami. Dibuan ibana dame, asamar dame hita dohok debata. Jala ganup nasa hadamioni, naung sohot do di bagasan ganup nasa aka huriai, di ganup nasa aka na porsea. Damang dahinang, sian haholomo dibuat kita tu sodang hati uron di bagasan Kristusi. Atong ganup nasa hitape, rekod di nalaho, patupahon ganup nasa dirita, asa manotong di bagasan panodang yon di Kristus. Asa tiar paranidata, asa tiar pamikirata, asa ganup nasar parrohaot tape, boy gabe tupa, patupaho kadameon, patupaho ganup nasa hasadauni, ala tatusi, hasadauni dohot tadameoni, nunga hitana punasa, na pinasahat ni Kristus, naung di pasu-pasuho Kristus doi. Jadi luhut na ganup na sana porsea, tung masay lomo rohana di bagasa kasadaon, hasadaon na patupahon ganup nasa hadameon. Ala naung sadado siya Tuhani, jala damedo na siya Tuhani. Damang dainang, hasadaon di tonga-tonga ni huriay, dada na ni rahu-rahu ni ganup nasa akahapurtibion. Manang ganup nasa rahu-rahu ni hapurtibionon tapangasahon. Isarana rahut ni alani samarga, rahut ni ganup nasa lain samudar, rahut ni ganup nasa lain pardonga sautaon, sada pemiliton, sa partai, sa golongan, manang status nasa rupa, daday na mga rahut, ganup nasa hapor ni. Jadi manang bangsa dia pe, manang ise pe, ganup nasa na mangulu di bagasa Tuhani na targuar huriay. Luhut na hita, dada, nani rahut ni ganup nasa aka horong, alay luhut na hita, nani rahut ni ganup nasa holong, holong ni Tuhan Yesus. Dada nani rahut ni ganup nasa aka horong, na adong di portibion, alay nani rahut ni ganup nasa holong, nasian Tuhan Yesus Kristus. Disialani dihitana-hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo nani rahuk ni holok kita, pasti diganup nasa huria, jupa hasadaon, jupa hadameon na sumurung. Ala hadameon na sumurungi, ima hadameon na marhasitongan, hadameon hobar tu hasitongan ni Jahoba debata.
Damang dainang patu pahon ganup nasa akka hasadaun doho dame nasihat Tuhani. Ikon olo jala barani jala taula hoddo dinalaho pataluho dirita tu Tuhani. Tapata luha gogo ota tuha gogo on ni Tuhani. Tapata luma lomoni rohata tu lomoni rohani Tuhani. Tapata luma sakapta asa mangoloi hita tu sakap ni Tuhani. Tapata luma holong ni hajol mauta asa mangoloi hita pasauton holong nasihat Tuhani. Asa jupang madesi hasadaun doho dame nasihat Tuhani diganup nasahuria. Hatani Tuhan Yesus natar surat di Yohanes 14 ayat 27 dido. Dame dohu tinggal hodihamu, dame nadiau, ido hule hodihamu, dang songon pangalehon di portibion pangalehokku, unang mabosa, jala unang mamabiar rohamuna. Amin. Tuhan debatama masu-masu hita saluhutna. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madihu ali jahuba di batana pasahat ton hatam dihami. Tutu hodona pasadaho kami. Marhite hite asini roham. Marhite dame nabinuammu. Di pasadaho hami ganup nasana mardosa nasian hahulomuni. Laos ditugu-tugu hami Tuhan tu sodaka tiurut di bagasa kasih tonga kaluaun hanguluani. Parjabar hami saluhut naganup nasahuriam binahen nidenggan di basam. Mauliati madiho Tuhan. Gabi hadirion diganup nasahuriam hami saluhut nana porsiadiho. Hasadaun doho dami. Nasian hoi ima dihanguluho kami. Ramoti pasu-pasu mahami saluhut na di bagasa nasing roham. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Napasadahon, napadamehon, jalana puna raja ni huriai. Amin.